Aji April 6 sam te apsos ghatna ekta te auto driver ekjun laga jaan jaise. Truck ekta para tai laga opor pulai ja piche. Itu ghatna to Chumukedima laga 6th Mile te hoise. Truck laga number NL07 thakishe, aro driver ke police para thana te loi jaishe. Victim to 45 aro 50 sal laga majo te thaka koi ase. Hornbill TV te 6 Mile Chumukedima te ahi kena ase. Aru itia pra itu bishi unfortunate hadsa ekta hoise. Itia 5:30 nishina hoise aru jania hisab 5 PM nishina te ekta hadsa hoise. Kote truck to ahi kena yate 6 Mile te ekjun ke lagai di kena victim to spot pra muri jaise. Tai la body itia pra loi jaise traffic police khan pra. Aru huni pa hisab yate eyewitness khan bi koa hisab hoile to itu tai khan bi spot pra ahi kena dikhia na hoile opposite side te khara kuri thaka homoi eyewitness pra koa to tai awaz ekta hunishe, yate tai polai kena ahi aro Tata pra lagai di kena ase. Itia to itu truck to loi ja ase. Truck laga number plate sa hisab hoile to NL07 ase. Itu karne yate Nagaland laga hi hobo truck to. Itia to saman to bishi itu bukhia to bukhi kene thakia dikhi pa ase. Saman bitor te ki ase itia karne to khuli kene sa nai koi kene traffic police khan bi janai di ase. Aro yate eyewitness khan pra koa to tahan ke jane, itu victim ke muria manu ke to jane kuishe. Tai to between the age of 45 to 50 ase kuishe. Tai laga naam to Mhalo ase. Yate 6th Mile te auto driver khan thake, utu laga driver ekta ase koishe. Aro yate itia karne to information collect kuribo paria khan to iman hi ase, tai la identify to kuribole parishe. Aro apni khan bi visual se dikhia nishina family members khan hoile bi ahi kene identify bi kuri kene tai laga body logote further necessary itu kuribo lagia khan kuribole tai la family members khan bi police logote aro itu dead body logote tai khan jai ja laga bi dikhi pai kene ase. Itia itu bishi serious case ekta ase. Yate national highway te kote gari itia bishi thakia laga time te hi truck pra ahi kene lagai dia la ase. Truck to from Dimapur head kuri kene towards Kohima ja laga side pra hi ahi kene itu lagai dia laga ase Mhalo ke. Aro koi dia nishina spot pra muri ja laga bi nishina ase. Kile hoile itu victim to tai la condition bi bishi biya hua laga bi dikhi pa ase. Aro Hornbill TV apni khan ke itu la upor hoile bi latest updates ani thakibo. Moikhan details khan ki ki gather kuribo parishe, itia viewers khan ke itu khan di kena ase. Itia karne iman hobo, moi reporter Kerisen Yoke ho, with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.